Wéh, dina bunga ulang tahun STT, Bu. Éh, ini kerja semeton di grup né. Wih. Ada rapat kayaknya. Tapi kiap. Ah, kalian sariin masa. A few moments later. Ih, ya Moni. Seperti apa? Misi dadi ulung berenang. Halo, halo. Nah, nah. Ini ke. Kurang, kurang. Aduh, beramé kalau dampok. Nah, sengken depen kan, Boh. Aduh, ampura semeton rauh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sampun jangkep niki? Sampun. Santukan sampun jangkep, ngiring durusang paruman indik HUT STT puniki. Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, sané wangiang titiang, Ketua STT miwah Ida Dané sareng sami, semeton STT sané tresna asihin titiang. Titiang ngaturang angga yubagia ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning saking asung kerta wara nugraha Ida, iraga sami prasida makumpul ring genah lan galah sané becik puniki. Santukan sampun panemaya galah, ngiring paruma indik wanti warsa STT sané kaping 17 warsa 2025 jagi kakawitin. Sadurung punika, lugrayang tiang nyubiahang pamargi acara paruman ring rahina mangkin. Pamargi acara paruman ring rahina mangkin inggih punika, sané kapertama ngaturang pangrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané kaping kalih sembrama wacana saking Ketua STT, sané kaping tiga atur pianing indik kas bendahara STT, sané kaping kapat mabligbagan indik susunan acara HUT STT sakadi igel-igelan, wimbakara, palingga cita miwah sané lianan. Sané kaping lima ngamargiang tugas ring masing-masing angga STT, sané kaping untat pangeling majeng krama mangda nyarengin aktif ngaturang ayahan. Inggih, sadurung paruman ring rahina mangkin jagi kawitin, ngiring sareng sami ngaturang pangrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih, kawitin. Inggih, puput. Selanturnyane inggih punika sembrama wacana saking Manggala STT. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, suksma antuk galah sané katiban ring sikian titiang. Titiang jagi ngaturang indik piadap sajeroné nyanggra HUT STT sané kaping 17. Duaning HUT STT sané jagi pacang rauh punika sapisanan ngamargiang acara indik wimbakara miwah pangeling cita. Sampun napi semeton sareng sami? Cap cumpu napi nénten ring piadap titiang miwah para pengurus inti layanan. Antuk acara wimbakara miwah pangeling cita puniki patut kalaksanayang manut kawéntenan jinah ring kas STT. Antuk kawéntenan jinah pacang kalantarang alih bendahara. Inggih, majeng ring petengan galah katur. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang. Om Swastiastu, semeton sareng sami miwah pengurus inti sané lianan. Ring rahina mangkin titiang jagi pacang nguningayang indik kawéntenan jinah ring kas STT duéné. Ring kas STT kawéntenan jinah wantah 10 yuta rupiah. Yéning iraga mapikayun ngaryanin acara wimbakara miwah panglila cita, punika nénten lintang ring 10 yuta rupiah. Inggih punika manten sané prasida aturang titiang, suksma. Suksma majeng ring petengen, selanturnyané ngiring mablibagan indik acara sané jagi kalaksanayang, sané katuntun olih Manggala STT. Punapi semeton sami, napika wénten punapa durusang baosang? Om Swastiastu sareng sami. Om Swastiastu. Titiang jagi ngicénin penampen, manut tiang, yéning jagi ngalaksanayang wimbakara, iraga dados ngalaksanayang wimbakara masatua Bali miwah wimbakara busana adat, sakadi acara HUT warsa sané lintang, punika taler nénten akéh nelasang jinah. Inggih, suksma Alia, sampun ngicénin penampen, malih sané lianan wénten penampen. Tiang Cupu sareng Alia mangda krama tiosan prasida nyarengin mawit saking alit-alit kantos truna. Titiang wénten penampen mangda sayan becik. Iraga prasida nglaksanayang bakti sosial, contohnyané mareresik ring wewidangan banjar. Suksma Caca lan Mira, punika penampen sané becik. Malih sané tiosan. Titiang wénten penampen, sapunapi yéning iraga ngundang band lokal antuk panglila cita, mangda acara punika masikian lan meriah. Yéning punika patut lasang jinah sané akéh. Pinih, becik yéning ngundang sekaa gong ring Banjar Kangin. Sawiréh kidik nelasang jinah lan tetep antuk tradisi. Tiang Cumpu sareng Kirana, yéning ngundang band, kas iragané nénten jangkep anggén inucap. Riantukan yéning ngundang band, akéh nelasang jinah. Cumpu sareng Kirana, sawiréh truna-truni luih seneng sareng hiburan modern. Yéning gong manten wantah nyenengin anak alit sareng anak lingsir. Wénten patutné, nanging iraga patutné ngaryanin acara sané prasida nglestariang tradisi lan budaya. Ten ja pikobatnyané ring hiburan, nanging pikobatnyané ring jinah. Yéning jinahnyané nénten jangkep, napi gunané rembug manten? Sampun sepatutné iraga ngreres sponsor, nénten ja ngandelang jinah kas kemanten. Napi malih kas wantah dasa yuta. Nénten prasidayang anggén ngaryanin acara sané ageng. Yéning ngrereh sponsor nénten ja kita, napi malih nénten wénten galah. Penampen ngenénin indik pikobet inucap ring panglila citané. Nénten patut band sané ageng, patut wantah truna-truni sané prasida magending gitar sareng band alit. Pisan niki tiang Cumpu sareng Eka, jinah sané kaanggén dados sakidik, nanging kantun modern. Margiang, anggotanyané nénten madué galah. Duaning wénten sané kari ngranjing ring sekolah sareng makarya. Punika dadosang ngaturang jadwal latihan ring rahina Redité, mangda samian polih latihan. Nanging tanggal 10 Séptémber wangkelan bagia kadadosang padalan. Yéning anggén latihan dadosnyané nénten mrasidayang. Latihannyané dados kagingsir ring tanggal 11, mangda nénten sinarengan sareng odalan. Nggih, suksma antuk penampen semeton sinamian. Napika malih wénten penampen? Nénten. Inggih, yéning nénten, punika mawinan prasida kacatetang antuk acara sané jagi kawargiang. Inggih, punika wénten wimbakara busana adat miwah panggilan cita olih sekaa truna-truni banjar. Punapi sareng sami, Cumpu? Nggih, Cumpu. Inggih, suksma semeton sareng sami. Prasida kacutetang titiang Indik paruman ring rahina mangkin inggih punika jagi kalaksanayang wimbakara busana adat miwah panglila cita olih sekaa truna-truni banjar. Antuk galah latihan punika kalaksanayang ring rahina Redité tanggal 11 Séptémber ring Balé Banjar. Antuk kapanitiaan pacang kasobiahang ring grup WA. Napiké wénten pitakén? Inggih, tiang nunas mangda semeton sareng sami prasida nyarengin acara sané becik puniki. Acara paruman rapat STT ring rahina mangkin sampun puput. Suksma dahat majeng ring semeton sami sampun ledang rauh ring paruman niki. Puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.